Dúirtú go bréith an rud is táchtaí nasprach airciacht a fiche fan chéad an bhéaltais. Dúirt an tAire Commissioner teanga gur cheart clár náisiúnta alúna a bhhaú le cinú go mbeadh go leor céimithe agus cuasaí Gaeilge an rud nach bhfuil an faoi lethir an methir san sin. Well, look, tá mise ag dailá leis na hefigigh bhí a caint faoi sin ar maidin faoin an spruc sin agus cadchaid mi dhéanamh chun an spruc sin le bhaintteach. Agus tá lán le déanamh tá lán olbhacána dhéanamh faoi láthair ba mise ag dul sa tús sa chláir sin, ag dul timpeall na hallscoilna, ag dul timpeall na scoile caint leis na guidance counsellors agus daoine mar sin. Rinne mé sin hanan uair bhí mé ar a Europach. Bhí chlár agan maidir le airciaigh sa Europe go generalta ní hamháin le Gaeilge. Agus bhí mise an crinú Zoom is mó a bhí agumsa mar ar a Europach ná maidir leis an airciaigh sa Europe. So tá anna spéisiú daoine óga agus ina dismóthirí freisin san airciaigh na slite bathe sa careers budí mar sin. So massam nach bhfuil an nómarcha daoine ar an ólas faoi seo fós. Caiimiidí de chur ar an ólas agus ba a lán daoine a mhain sin a mé géirí na deisina sin a thugant agus a Gaeilge a ausú agus a thuirt go levéil cuí, levéil ard cuí. Agus an neanna mathnú ar an bháú sin a bhígan tAire Commissioner teanga go mbeadh cinneal níos mó cuasaí Gaeilge an agus níos mó céimithe chat amachas. Begar sin tarlú agus massam gúilte tarlú tá níos mó cuasaí an sin ná mar a bhíon ar a chuime siúta an chláiste, so tá sé sinna tarlú hena féin. Bhí a lán oibre dénta ag an rion an seo maidir leis an stádas sa Europe, mar bhí oran déanaine cinnte de go raibh na macléine seo go raibh na cuasaí an seo, go raibh an caid an Gaeilge an seo agus na háisna seo. Tá siad an sin agus tá daoine ag buint tarbh sin. Caiimiid é sin dhéanamh ar bhd níos airde maidir leis an feithefáin géite sé olmhór is ol dútláin é ach caiimiid é bhainteach. Agus deirtar san achar caintear Gaeilge a bheits an fiche fan chéad ar a lédan ar na argóthir hiig an hiig cólatí publi. Bhí conspa John faoi sin fan na arcií agus na harcií nua. Cé dé do leohíon ar cheist? Well, an léomhtágam ná léomhanachta sin na harciig. Agus massam go bhfuil sin táhachtach go bhfuil go mbeidh anna tionachar ag a siúd, ba daoine atá sin hena féin ag fiosú a chuid Gaeilge agus a géirí a chuid Gaeilge curcan cíine agus ba daoine sinseach an an Gaeilge úsáid tá sé sin anna táhachtach. In áíire, bhí sé bhd níos éasca domsa Francíse úsáid sa Council of Europe tuis gur tanga ofciúil. Cúig nó méid deag bhí astraán agam mar rátas a bhí mé géirí a dhéanamh sa bhroséil freisin, bhí sin níos éasca domsa Gaeilge úsáid. Nó Francíse, nó aon tanga eile, ná mar atá sé go generalta sa tíir seo. Tá sé sin ag ahrú, tá lán oibre a dhéanamh ag an rinn chuné sin ahrú an rud is táhachttaí an acht teanga a luúintúin sin. So nuair pléú an fiche fan chéad seo a go tús agus gotí ar na málamh is arcí nua a bhí luúte leis cinneal lagút an ar... Ní lagú. Tá muid lag an jobh. Tá muid cólag sin an jobh. Cé bhéh daoine bhfuil dul isteach sa Stáit Seirbhís le aon sort caid an Gaeilge. Figur anna íseal. Tá is deis ionach é seo an Gaeilge. Agus massam beidir nach bhfuil daoine sásta le cad árágams agus leis an roiineach tá mis ag léomhanreachtaíochta. Ba ár dútláin agan é seo a chuir bhaim, ach mar a dúirt mise seo an rud is táhachttaí. Agus massam go méid anna tionachar as seo, ba a lán deisina do chuoine óga, agus tá súlagan go méid gachtainna bhfuil Gaeilge ar chumas, gachtainna tá gobar sa Stáit Chóras, gachtainna tá gobar na meán. Ag rá seo le daoine, agus dul amach ag rá le daoine má tá Gaeilge agat ba buntáiste agat. Agus ba daoine muintre na Gaeilge na Gaeilge úsáid an ceart bunreachtúil sin a bheith acu sa ghnó léithúil.